Roedd yna ddraig yn rhydd yn Rhuthun wythnos yma wrth i Kev ddifannu'r stryd i ddweud diolch i weithwyr yr NHS. Mae Kev ei hun yn gweithio mewn ysbytai fel radiograffydd. Ond yn y man cave mae'n cynnal ei waith ar hyn o bryd. What kind of topics would you want to be considering in the future? From a shockwave perspective or from a urological perspective? Yeah, all perspectives. From my perspective with shockwave, I'd be looking at high energy shockwaves and then exploring the effect of low energy shockwaves. Ac ar ei wythnos ola o ddilyn cynllun ffit, mae Kev rwan yn cynllunio at y dyfodol, pan fydd bywyd bach mwy arferol. Dwi'n neud fawr o'r amser sydd gen i rwan, ond dwi hefyd yn chwilio ac yn meddwl trwy'r adag am ffordd reit sut ydw i'n mynd i addasu i medru edrych ar ôl fi fy hun. Mae'r bwyd yn mynd hwnna mynd i fod yn rhywbeth naturiol beth bynnag. Fe rhaid i reid dysadw wneud y sil, fe rhaid i wneud un o hynna'n diwrnod cyrraedd 10 milltir, 12 milltir. Ac wedyn, illa fe rhaid fi jyst codi awr yn gynt yn bora. Cyn bella bod fi'n gael walk bob diwrnod. Mae'n ochr arall i'r cerdded, mae'n dda i'r meddwl. A dyna'r beth fwyaf dwi wedi weld o hyn i gyd. Mae'r holl gerdded di helpu Kevin i ddarganfod ffordd newydd o ddelio hefo iselder. Yr hen Gef yn cael patch drwg, fyswn ni yn bwysa o gymaint o chocolate, biscuits, cakes. Dim erwydd bod fi angen nhw, dim bod fi eisiau nhw, jyst rhywbeth oedd yn llenwi amser. Ac jyst hollol perthynas drwg rhwng fi a siwgr. Rwan, mi na i defnyddio arfau dwi wedi gael gan yr panel. So, un ffordd esiampl rwy'n teimlo'n isel, allan i gerdded, erbyn mi dod yn ôl, dwi wedi anghofio pan ma'n un isel. Mae Kev yn sicr di dal y bug ffitrwydd. Roll on am fwy honno fo. Rhaen Kev wrth i fodd a gael trasnewid fy mywyd. Na i byth anghofio hyn. Wedyn, ffantastig. Hwyl wan!